Sosiedade sivíl observa dezenvolvimentu sira durante ne'e konsentra de'it iha kapitál Dili, no ida-ne'e konsidera diskriminasaun. Peskizadór Azar Inocêncio de Jesus Xavier, ba jornalista Televizaun Timor Post, kuarta-feira, loron 3 fulan Jullu, tinan 2024, iha edifísiu Sentru Nasionál Chega Balide, Dili. Tuir Inocêncio, dezenvolvimentu labele konsentra de'it iha Dili, tenke iha munisípiu hotu, tanba governu aloka orsamentu ba kada munisípiu hodi halo dezenvolvimentu iha kada sidade kapitál munisípiu. Tenke halo mós dezenvolvimentu iha munisípiu, nune'e bele prevene ema hotu mai iha kapitál Dili, enkuantu servisu mão de obra barak mak halo iha munisípiu. No liuhusi dezenvolvimentu iha kada munisípiu, bele kontribui ona kresimentu ekonomia família nian. Dezenvolvimentu diskriminativu. Orsamentu Jerál Estadu ne'e la'ós mai de'it kapitál Dili. La'ós Dili ne'e mak na'in ba RDTL ne'e. Munisípiu 12 seluk ne'e na'in ba RDTL. Entaun dezenvolvimentu hotu tenke desentraliza ba to'o iha kraik. Hodi nune'e asegura no prevene éxodus ka ema sira mai hotu Dili. Para loke servisu sira mão de obra ne'e iha kraik ne'ebá, burokrásia sira-ne'e, servisu sira seluk ne'ebé útil ba ita-nia komunidade sira la presiza mai Dili, lastra dezenvolvimentu infraestrutura báziku sira ba kraik, hodi bele antisipa no prevene Dili ne'e sai tiha fatin ba buka servisu. I Orsamentu Jerál Estadu ne'e reprezenta povu juta ida nian. Se Orsamentu Jerál Estadu ba povu juta ida nian, tansá orsamentu butuk de'it iha Dili? Orsamentu tenke lori ba munisípiu sira, ba Lospalos, ba Baucau, Viqueque, Manatuto, rai sira seluk tan, Manufahi, Ermera. Munisípiu sira-ne'e direitu atu hetan husi Orsamentu Jerál Estadu bele hadi'a infraestruturas barak. I dezenvolvimentu sira-ne'e mak atu kontribui ba saida? Kontribui ba kresimentu ekonomia familiár. Ne'ebé ami hanoin dezenvolvimentu ho tinan ida ona ba oin, oportunidade ba señór Primeiru-Ministru no Parlamentu Nasionál bele halo avaliasaun ba implementasaun polítika públika durante tinan ida, depois asume mandatu ba nonu governu nian. Ita espera iha 2025 bele hahú ona ho forma desentralizasaun, tanba ne'e maka iha nonu governu hahú ona hasa'e, eleva kualidade de prezidente autoridade sira. Para sira autoridade halo planeamentu. Agora, buat ida ezersísiu ka traballu ida ba prezidente autoridade ho interministeriál sira, mak oinsá atu bele haree kapasidade de ezekusaun orsamentu sira liga ho programas prioridades kada setoriais. Preokupasaun hanesan mai mós husi Diretór ONG Luta Hamutuk, José Alves da Costa, katak durante ne'e dezenvolvimentu foin la'o iha munisípiu balun de'it, balun hetan tenderizasaun ba projetu ruma iha sira-nia munisípiu, balun mós projetu la'o hela, maibé balun mós seidauk. Estrada, valeta sira komesa hanesan book arbiru de'it ona. I até buat, saida, valetas balu ne'ebé mak foin finaliza tinan kotuk mós sobu fila fali. Ne'ebé ami sei iha tempu barak ne'e, sei haree, sei komunika mós ho ministériu kompetente, hanesan Ministériu Obras Públikas, Diresaun Estradas SEAS ninian, para atu bele hatene projetu sira-ne'e mai husi ne'ebé. I mais ou menus nia durasaun sira-ne'e oinsá, gastus, alokasaun ne'e oinsá, i prosesu sira kompañia implementa ne'e oinsá. Tanba ita haree katak kuaze projetu sira-ne'e kuadru laiha. Ne'ebé, Lopes, be, saida, ita husu para tenke iha transparénsia iha prosesu ne'e. Ita presiza atu hatene, ita presiza atu hatene, públiku presiza hatene, osan hira mak gasta, gasta ba saida, saida iha área ne'ebé de'it, i na'in hira mak benefisia, ne'e tenke iha. Ne'ebé atu dehan dala ida tan katak ita hein to'o fulan remata, entre novembru sira-ne'e mak ita foin bele haree katak dezenvolvimentu ne'e la'o de'it, dezenvolvimentu infraestruturas ne'e book de'it iha Dili ka, ou iha munisípiu sira seluk mós la'o internu iha alokasaun Orsamentu Jerál Estadu ba iha setór infraestrutura sira tinan ida. Agora ita seidauk bele foti rezumu tanba hanesan ohin ha'u dehan katak prosesu balu, luta hamutuk akompaña, por ezemplu, hanesan iha Lautém. Reportajen Sabina Sanza, Televizaun Timor Post.